Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d les boulettes n sardine, une sauce rouge. Teḥwiǧem daki kilu werṭel n sardine. Xtareɣ-d amecṭuḥ nekkini parce que ad ishel i winnat i uneqqi akked trefceḍ. Ad wen-d-zikneɣ kan amek ad s-kkseɣ akka iɣsan. Akka. Ad as-rnuɣ tazagurt-agi, kkseɣ daki. Voilà. Voilà, akka. Umbeɛd, ama kfiɣ-t-id, ad uɣaleɣ ɣur-wen f yennat, f la sauce. Ata. Ternum ad s-tekksem waki. Voilà. D amecṭuḥ akka i ḥemmleɣ, parce que iɣsan-is mecṭuḥit daki, donc ur la d-ttbanen ara, bien sûr. Voilà, txedmem akka s ufus-nwen. Ad t-id-tekksem akka daki, wakken ur d-tetteddu ara tahi. Imeqqranen ad d-teddun da. Mbeɛd ad s-tekksem tazagurt-agi. Ok, bien sûr. Bon, tura ad ten-kemmleɣ, après ad uɣaleɣ ɣur-wen. Tura ad uɣaleɣ ɣer la sauce, aql-i heggaɣ, kfiɣ sardine-nni. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣult tomate concentrée i xedmeɣ deg uxxam, ad wen-serseɣ le lien-ines, amek i tt-xedmeɣ ddaw la vidéo. Rebɛa neɣ xemsa n tferrawin n rrend, ciṭuḥ n zɛiṭra neɣ cwiya n zzeɛṭer. Daki tlata n tḥebbuyin n ṭumaṭic ad trapim. Daki yiwet n tebṣelt, ad d-kkseɣ seg-s cwiya i lḥut. Ad teḥwiǧem lemleḥ, zzit. Daki teḥwiǧem daɣen nnefṣ n tejɣult-agi n dessert, gingembre, curcuma, lkemmun d ifelfel aberkan. Les mêmes épices ad tuqmem même i lḥut. Yakk ad ternum yiwet n tejɣult-agi n ifelfel azeggaɣ. Voilà. Tura ad ruḥeɣ ad rreɣ i la sauce. Ad tuqmem daki azal ufenjal n zzit n sans goût. La sauce tomate n sardine tḥemmel zzit. Ad d-uqmeɣ daki lebṣel. Ad d-ǧǧeɣ waki, ad d-ǧǧeɣ i sardine. Ad teddmem yiwet n tejɣult daɣen n ticcert-nni n kesber i xedmeɣ, ad wen-serseɣ le lien-ines. Ma yella i widen ur tt-nesɛi ara, ad yessexdem ticcert, s-qqareɣ lebṣel. Ticcert n kesber, samḥet-iyi. Xedmeɣ-tt en conserve, pour conserver, srusuɣ deg frigidaire. Donc, s-tuqmem yiwet n tejɣult akka tameqqrant. Ma yella ur tesɛim ara, ad tuqmem yiwet n tqerrut n ticcert, ad s-trapim, parce que lḥut iḥemmel ticcert. Ad tuqmem cwiṭ da, cwiṭ i les boulettes. Voilà. Ad d-rnuɣ la tomate-agi akk les feuilles. Lkesber. Ad d-rnuɣ daɣen, mi yeqli lebṣel, ṭumaṭic-agi. Ad d-rnuɣ les épices, leɛqaqer yakk. Ad ten-ǧǧeɣ tura ad qlin. Ad d-uqmeɣ daɣen lemleḥ. Lemleḥ ilaq s leɛqel kan, teẓram ticcert-agi s lemleḥ. Ma yella ur texdimem ara ticcert-agi, voilà, ɛla ḥsab la quantité. Tura imi yeqli kullec, yakk isufar-agi yakk, ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n waman iwakken ad wwen. Mbeɛd ɣer daki ad geɣ les boulettes. Voilà. Ad t-ɣummeɣ. Ad uɣaleɣ tura ɣer les boulettes. Ad as-tuqmem tijɣelt n ticcert-nni d awen-nniɣ. Ad as-d-rnuɣ tibṣelt, nnefṣ n tebṣelt, ad as-tuqmem. tuqmem daki lkas n rruz. Ad tessirdem. Lmeɛdnus. Tuqmem leɛqaqer-nni yuqmeɣ di la sauce. Ad s-ternum daɣen lemleḥ. Mbeɛd ad t-ɛerḍeɣ, ma ixuṣṣ, ad s-d-rnuɣ. Atan tura kfiɣ-tent. Ad d-uqmeɣ daki les boulettes. Attan sima tefk cwiya la sauce. Akken ad sent-kfuɣ kan, bien sûr, ad tent-greɣ. Parce que atan dahi la ṭumaṭic akked lebṣel d ticcert i la yettewwan. Ad rnun ad wwen daɣen nitni d les boulettes-agi. Ad tent-kfuɣ tura, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura ad serseɣ les boulettes, aql-i xedmeɣ-tent dayen. Mbeɛd ad tent-ǧǧeɣ ad wwent. Ur yettɛeṭṭil ara lḥut ad yeww. Bṣaḥ yella rruz zdaxel. Donc, azal n un quart d'heure. Mi walaɣ kullec yewwa, ad as-ssenseɣ. Atan tura serseɣ-tent-id yerkul. Ad ssenseɣ ciṭuḥ i ufornu. Ad t-ɣummeɣ, ad tent-ǧǧeɣ ad wwent. Atan tura wwent les boulettes-agi, d la sauce. Ad as-ssenseɣ. Yewwa rruz-agi yellan di lḥut, yewwa kullec. 20 minutes ayagi i yeṭṭef. Tura ad as-ssenseɣ i ufornu. Ad wen-d-ɛemmreɣ ciṭuḥ yiwen n uḥric, twalim. Atan tura ɛemmreɣ-d cwiṭ. Ad as-zzuzrem akka cwiya n lmeɛdnus. Ça donne un bon goût. Yeččur les vitamines lmeɛdnus. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ad kent-teɛǧeb la vidéo. Abonnez s aniwel n Sisi. Partagez-tt la famille et les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.